Ceiste de dean sé feig luch an sláán seo an lenas má tá ex chom le luúda hain, so an táid chuíanamh an seo ná chun just lubíní dhéanamh a ríis in anad an ex agus an ex táid chu luúda hain isteach. So an lúda leis an lúda seo tain annach a daoine cheart. So sin an fág chur mé an ceist seo isteach. So las cuinle roint siomí dúracha. Okay, beidir gur swinging tú faoi an lúbín tá lúbín in is féidirling déá lei sin, but níl aon rud le himú nó le déanamh isteach sa lúbín. Okay, so níl ach lúda hain, so really níl aon rud le déanamh. An céad rud eile an cocht nó déá leis an cocht. So seo náid a hain annach a daoine cheart. Lúda hain cearnathe sin lúda hain fá lúda hain. Lúda fá lúda sin móda. So we have 3 fá móda hain an seo. Agus tá méid just chun é sin ágáil an slíhil sé. Okay, so tá méid tríéis déile leis na lúbíní, aon rud a sticks na lúbíní agus an cocht. So bhí an cocht an seo rinnemer é sin. So inis an olrú. Okay, so is féidirling é seo a olrú agus is é sin a olrú. So 3 fá hain sin 3, lúda fá lúda sin móda, so 2 fá hain sin 2. Agus tá móda sé agin. Okay, so níl aon roint. Agus simú dalú is féidir leat kind of an ord a bhalar tú mas malat. 3 mod a 2 sin 5, mod a 6, agus barnarm sin 11 den ag deireadh sin orfa.